Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadag iti napalpalabas nga aldaw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadag iti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailinged iti nagan a Sander, at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilinged naklaangen iti nagan a Sander. Taga La Unionak, ket baruak paylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak iti agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, husto ko manday ta pa naging inom mo, Sander. Manon nga aldaw kasta ka, anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang ti amok apamuspusan. Tapno makalipat ha. Di mo kumamat papasan ti bakim, anak ko. Si kantumit laeng ti agbadin ang nakakaasi. No kastalat tander aramidem. Unay mo't ngaminan ti kastoy agasat ko. Lalabit asana da kayo kinirowena ti para iti tunggal maysa. Isu nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya lang unay ngamin ayat tinagkurangak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Ited ko mo't amin kan ko na. Mag-atang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngamlino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan tinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day di a babae. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Diyak sa maklon ti kasto yung inaramid na kanyak. Birukak ni Rowena, kanday di a lalaki. Tabal sa kida. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta apa naging inom mo iti arag. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta, makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae, ngem iti dayjay arwena. Imbagman tanapan nagtrabaho di anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak ta nakarubwat meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masyanak una iti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da.
Ang kasyikit din tinaramid ni Rowena. Uwan nga rod Ay, tinasayat nga aramiden ta. Di ta maumamang palpalagi piti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramiden na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na nukasyay ang mabarte. Naimbaglaangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaeday di ababae. No nagkalaysadan kin ni Sander. Sa bagay, adam nga rod pagsayaatan na, ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Ha? Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. A pinagkwartaan na laang ti anak ta, ken liniputan na pay. Pudno adikan umininom iti arak, Sander. Angam di kan samot din mangmangan gapu iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka nanakaw. Saan akas tatisigod apam magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kin ni Rowena. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsanin alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan yung matan. Sander. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pan tayo ti tao apimanawan. Panipon ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuanan dito balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat yan. Takas tamat ti aramida. Ang sayang matdag ijay anak ko. Kan may sa kwartang matlaang tinaigat-gatang kadag ijay. Uray pa'y nanang. Basta tong palan nyo latta ko man dagit imbagak. Sana bale? Masukatan tumat la dagita. Gumatang tayo to iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat yung amin ng dagita. Iti kasta. Mamimpinsanin ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka di timan madlaw mo ka ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mat lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na naragsak. Makikindanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawid ay. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaykit din Kan kanayon ko ang makita na kaisam, tunggal igam na ti cellphone na. Awan, husto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay iti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti iisiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena, nga iso timang parparagsak iti anak talakay. Ay, dahita tijak masungbatan bakay. Ang nukastaman bilang ay nagsaya atin nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan ta nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumot laeng. Nubilang pudno man ti atap ta, nga addan baro akayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Sa bagay mo't kindi Ay, sapay ko mga road, tapod nung adan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Ha? Dumanon ko na anak ko. O nanang,
Kaya't kung nga kalaysa ni Gina, iso adumanon tayon. Ha? Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid, kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon, tagkalay sa kayaw. Wen nga road, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusip, agtagtagainap kan sa anak ko. Ninanang met, sa anak nga agtagtagainap laeng. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalaysa kami ka ni Gina, iti kabiitan na panawen. No kasta, Gina tinagan ti kayan ayat mo. Una nang, taga-kabangi ba nga barangay? Agtrab-trabaho iti may sa Atranchen House ija ili. Ang nabiit kayon sapay mo't anagam mo anak ko. Kan may sa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo ang nagkita kayon iti personal. Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang, tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay na anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalip ti mga asawa. Am-amum pa'y kumaan na saya at day ti babae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalabas na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanong takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ka din ni Gina? Nay, ay saan mo't anak ko? Apay, awan ka di iti sila Jo. Amangan mo't no aday ti kusina, wano iti banyaw. Awan, sinapol kon iti unag ti balaysak bay arimuarak. Awan na talaga. Ah, ay kat napanan ng arutan ngay. Alangan mo't arimorlatan asaan ang nagpakaadakan ka. Ay na, Aguray ka. Apay kasta ti lang ang anak ko. kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling bag nga yan dagiti kaus na. Ken, awan pa yung ti isling bag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya, Agraman ti suot ko iti rabi asing-sing. Ken tay nginginaan arilok. Awanan. anya. Ay, unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta. Bakit? Iska amur gayam. Kampay iday, makikalaysa. Gayam, takawan na ti anak ta. Tiyawanan pa'y na babae. Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos di anak ta. Binagaak itin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Eh, naska na matiliw da Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay. Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Eh, unay mo lang arudan ti gagasat ti anak taaya. Naglakan to man ngagtaltal kadagiti babae. Ay, Gaputan na pintas. Sigay. Ha, apa? jakman amukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngamnumay papan iti babae. Awanan. Ay, kati sumot ati makuna a weakness na. Bakit? Ha, kita ti anak mo. At damanin iti nga inom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manunga aldaw ti aramitin na. Bayan tapay laang lakay. Mhm. Sigurado ang nasakit tinakam na. Ay, Iso akas tamanan ti na. wala. Barang may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina kang kwada. Bakit? Ano sam apalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti dua nga alda kung dua rabi eh. Hindi nagawid adayin sang puwen na babae. Ita sa bali man na babae. Ay sus Mariusep. Saan na may parbengter aramidan dyan akmaw. No namin anukon a binagbakaan lakay.
Ngam awansan at talaga tidenggan na. Ay, di ka maumuma mang bagbaga Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumat laang ti anak ta. Makaamiris daw, into naladawan ti amain. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Milyo? Anya nga ti amom, no makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agduduma babae apakinanaigan na. Ha? Ay susiyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Gan may isa. Amangan ki di may no adas asawa dagita babae. Intun kwan, da ito manin anak tati nakakaasay. Nagbabawin taw, hanggang naladaw ton ti amin. Iso abagbagam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad no akalakamak. Ta gusto bayan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi. Anya tayo siya. Kasla dagsang sangit dito sa ano nga tayo. Ano parpar mataklay. Ituloy ko kinintimag no ta makaawid na ron. Insukat nagti sa bali. Nagturong ka akin kumpari. Talaga nga dagsang sangit Kasla umasasinag. Kasla di na malabsa ka waiting shed. Ay, paiman. At sino ka? Abay nga, daka dito waiting shed dito. Kasto nga oras, Siya na tinagan ko, Uncle. Imba tinak dito'y tinangampon kanya. Ngamin, di nakanan kayat. Ngamin, agdan anak da. Amangan no kaya't nagngamponan, Uncle. Awan ngamin na mo kapapanan. Agsingsing petak. Promise, basta lakit yata pag naida. Ako Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing petak. Promise, ado dagiti amo ka trabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! na kayo muna nang. Ang payakas tati lang ayaw. Kas kailan makaung ungit. Ay naanak ko, agparbang ka kumamag. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Amom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawig kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niyo. Kabayatan ti panagnak nga agawid di rabi Nakitak ni Shania ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasi nga ampunag kanon. Taimbati kanon tinangampun kan kuana. Isungay nyawit kon. Ha? Ninanang mat. Advance talaga ti panunot yun. Ala, sumura ka ko ti trabaho. Da kayo pa ti makaamo kani Shania. Kaasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pa dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko, tapno jak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko, agan anad ka. Sa paum ti agawid inton malam, tagigiddan tayon ton amang rabi Una nang. Uno umuna kay tulatan namang rabi Amangan numaladawak nga agawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shania Imbag hamon lakay. Amo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadag iti tawa, ken amo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadag iti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-mano ti ubing akas ken kwa na bakit.
Kaduan nga ubing itang, kaday talag silsilpon ti kukwenda. Di da pa'y kumaibaunan ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Wan nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shania kadagiti ubing ita. Ay, huwag gayam. Anya nga ti plano ni Sander ni Sanaya. Apay talaga nga ampunan dat. Kastamot ti kunana lakay. Pagadalan nanto kano inton umay apa nagsisarag. Nasaya at no kasta. Awan ti dakes na no agnarin dito'y balay. Nagagatmait. Imbaglakad kadwata mo dito'y balay no kwa. Day talaang no danto ki di umay mangsukon keng kwa na. Panagkunak kat saan ang mapasamak day talakay. Ngamin, sigun kadagiti istorya ni Shania. Inampun kano dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimot kano ti pampamay andakan kwa na. Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Day tatijak amula kay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Addan tumatan kin ni Shania dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi na tayan ko. Anda matulas ko na. Ada dito'y waiting shed. Ni siya na yati nakaturog iti habay ko. Nalaos ti Bartek ko Imbaglakid din. Takinabalak pa iti dimanon dito'y waiting shed. Siya na ya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Bartak, Uncle? Ako, apay nga da ka dito Imay ni Lolo Kanor itay ijay balay. Imbaga na ti kaadam dito yung waiting shed, Bartak. Saan ka mat amabagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ules mo. Didak kayat ang palubusan da Lolo kan Lola. Ngam impilit ko timay dito Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging gana iturog kumatan iti abay mo. Sanaya. Saan ka na Bartak, Uncle? Uwan. Sanan. Ngala, agawid ta nga rodan ay ijay balay. Ijay ta niya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Siya Naya? Ay, amang ano nakaturogan. Naya? Nakaring ka pa siya Naya? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni siya Naya! Nanganto ti gurigur na! Umay kayo adagos ditoy! Aywan, mabitlangan ako. Mga laklaang iti ibanyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panangbantay na kan kaijay waiting shed. Iti nabarbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka mat asigod akasta? Panagkunak kat blessing ni Shania kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idjamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolam. Kan saan mo kumamot a kanayunan. Si kamot laeng ti agbalinto a nakakaasi. No kastalatan ti aramitam anak ko. Nanang. Saan laeng anasingpet. Nagagat, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubing ni Shania. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apo day nga ubing. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti panarabay tayo kan kwa. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid ang nakin ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ik kan iti ulas mo no kasya nabarbartag ka.
Itimplaan na ka iti kape. Pakanan na ka. Kaidaan na ka pa nga uray na sangsanger ka. Panagkuna ket imbilang nakan kas amana. Isu nga ibilang mo ko mga ruden kas anak mo ni Shanaya. Una nang. Ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurnungak para iti panagadal ni Shanaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa ema naglabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shanaya. Kasta amatan iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nanguna ket agadal to ni Shanaya. Masapol asaganak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kankwana. Ay na, maragsakan amakangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong mi kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Ket wala. Okay lang kanya. Ken pakaragsakak unay no kayat nangagbalin adadim. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangay aywan mo kanyak. Nang rona no kasjing agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na Shanaya anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayon nga agbarbartak? Awan. Saanan? Ikarik dahi anak ko. Saan aton nga agbarbartek? Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong tayo iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, punakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, ngagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing padak, agadalak analaing, itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaing ti Dadik. Ket numan bilang alaendak to dagiti pudpud no a pamilyak, agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumat, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti pudermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan nabirukan mi. Nagpa-advise kami iti maysang abogado ket inpagnak dagiti kasapulan a papeles para iti pan naka-transfer ti apelyedo ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpudno nga anak ko. Maragsakanak, ngamin itilikudan dagiti naglabasak, adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi ket awanen torong ti biag ko. Ngem nagbiddutak, gapo ta ididimteng ni Shanaya, nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Ket ita, madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Ket iti mabiit agdibon daytoy. Kayat ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibuna. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya ket maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda ket adda a talaga ti usaran ti Apo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat ditoy abiyag adu dagiti pannubok a mapasaran tayo. Ngem adda ket addalat ta ti aramatan ti Apo tapno maipariknana
tinalaos a panagayat na kadatayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapu kadagiti nakirelasyon ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shania. Alakastan pagayam Sander, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, intay denggen ti pakasaritaan, ti maysa a pagayam a nagsakripisyo, iti ballasiw taaw, tapno maikan na laeng iti napintas a kasasaad ti pamilyana, dito'y pagilyan tayo a Pilipinas. Intay nga rod basaan ti surat ni pagayam tayo a Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Sheena. Nasapa abinaklay ko ti responsibilidad ti pamilyami, gapo iti panagsakit ti amami. Nang runa, katsyak ti inauna. Awan nga rod ti dadduma na panunot ko apamuspusan, no di ti panagabrod ko. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Banang, nodakan to ni di Amerika. Igatangan na kiti baro a sapatos ko Katun ang amsan nga ijay Amerika ti papanak ading ko. Ijayak Hong Kong nga agabroad. Isumot lang ay sumanang. Basta abroad, Amerika kunada. Nalaklaka kanukat ti original a sapatos ijay. Ngam dito ayan tayo. Unay kalakit din aya, Dave. Saan pa'y laeng anak kadandanon ni Manang mo ijay Amerika? Ngam sapatos adagos hindi bagbagam. Wala, tapno sana malipatan ni Manang, nanang. Wanan ading ko. Di ka agdanag taigatangan ka. No kayat mo akit, oray talo pa'y asapatos tigatangag para kan ka. Ay sus, jak atrasan day Manang siya. Da kayo nga'y matatang. Anya ti kayat yu agatangag ka para kada kayo. Ay da, awan ti daduma kayat ko. No di ti kinatalgad mo iti lugar apa naman ako. Nang runak at dayo ka ijay. Awan ti amam. Awan ti kabagyam amabalin mong asik ganot ka sa pulam. Pudluti ko na ni tatang mo, anak ko. Ay, no da kami laeng kuma ti matungpal. Nasaysaya at matlaeng kuma, no dito'y kan nga agtrabaho. Iso na laeng tadi mo at kayat. Saan mat nga itijak kayat nanang? Ang imbag kumaa, no ni Dave lang ti agad-adal.
Saan mo tadapay do akabsat mi? Ken may sa, adayo adakdakkel ti sweldo ijay. Wan matkit di Basta di mo kumaliplipatan dagiti bilin mikin ka anak ko. Agan-anad ka kumaakanayon ni Jai, wain. Wan tatang, di kay kadiagdanag takabailak ti bagik. Sa anak mo't ngagpursige nga gabrod no awan determinasyon ko. Ikarik nanang, tatang. Siyak ti mangyaon kada kayo iti kinarigat. Agpatakder tayon to iti balay tayo. Iti kasta, saan tayo akakaasi no adda dumteng abagyo? Ay na, nagsaya atin no kasta anak ko. Saan lang aday tananang? Nasken amaaddan kayon tumat iti negosyo. Iti kasta, adan tumat pakakumikuman niyo. Ken kayat ko ama kaadal amin dagiti kakabsat ko. Iti dayta nga ipagbagam. Kaslaawanen balak mo nga agawid, anak ko. Kaslati ko namit kat ijay kan nga agtrabaho aginggat-ingana, Sheena. Ah? No siyakla amay sa, jakmet agarapaap itinanam ay apyag. Tinapatag, agdeden na tayo kumaasa nga pamilya. Iso ano malpas to ti kontrata am kalpasan tidwa, wano talo atawan. Uray agawid kan tumetlaeng adakos, anak ko. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti trabaho, Sheena? Ay na, makabannog nga rod, Emmy. Nakadado gayam ti customer iti dayto yung restaurant. Wen sentro nga min dito'y ayan tayo. Iso at talagang ado ti customer. Naku namon, Emmy. Upat lang nga oras ti shift tayo. Ang panagreknak kat kasla 8 hours akmatan nga agtrab-trabaho. Kas naakmat laang ididamog kag trabaho dito'y. Angam saan na bale? Mairuam kanto matlaang Sheena. Wan matkit di Mairidip ko laang biit, mabalin manan. Kaya't mo asawan. At dapay sa bali arakit mo malaksid dito'y restaurant? Wan, sayang mat. Awan mat ngamin aramidak kalpasan ti trabaho dito yung restaurant. Sa dino nga Iti may sa abar nga si dagmat laang dito dishwasher. Ay, mayatan Dayta talaga ti rumbang nga aramidam no da ka dito Masapul na diskarte ka. Iti kasta, mabiyag ka. Sika ngay mat. Anya ngay matidado maarakit mo kalpasan ti trabahom dito yung restaurant. Caregiver ak iti malam. At daal alaga ak abakit. Kasta gayam. Nabayag ka din dito Wan 5 atawan kon dito Ay wow! Nabayag ka nga rodan Bumayagak nga tamat, iti kasta kabayag dito Katon Apikit din na saan. Basta na diskarte ka kunak manen. Ti ibilin ko lang kan ka. Saan ka ngagpaspasikog. Grabe ka Pudno ibagbagak Sheena. Adon tinakatrabaho ak akasta ditoy. Nakipag one night stand. Tapos nagsikog. Di damat nga rod ka ba ilang trabaho. O, di kapilitan nga agawid ng iti Pilipinas. Saan to ang mapasamak dayta kanyak? Masapul nga agtrabaho. Ngamin, adu timang namnama kanyak iti Pilipinas. Dave, Apay ka din, nanang. ibagam kin ni manang mo. Ta-thank you iti inted na akwartami kin ni tatang yaw. Imbaga ako, nanang. Itay pa yung message ko. Amang ano daw lang iti trabaho na. Iso asan pa nag-reply. Ano amang ano nakaturog. Agimpon ka anak ko. Di ka gastos-agastos, wan. Laglagi pa mapagregregatan ni manang mo ti ipaw-pawit na akwarta. Ni nanang met. Palpalagi pang kalaeng anak ko. Wan ka din, nanang. Saan yun anas ka nga ulit-ulitan dayta? Amok met, no kasano karigat tibiyag ni manang ija abroad. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ayun gayam, inkaigatanganan iti agas ni tatang yo. Wan, nanang. Agawid ka manan adagos
Saan ka manan nga agtambay iti ayan dagiti babarkadam? Uwan ka din, nanang. Ang amamuyo. Agdaman na panunot ko. Anya dayta, Dave. Nasaysaya at siguro no makasarak iti Amerikano ni Manang ijaan niya. Ha? No makasarak iti Amerikano, katagkalaysada, mabalindo tayong tumating nga alain ni Jai. At naligat ko, ninanang mat, apay nga agkistong kayo nga. Ilusyonado. Ala, ingka kagubatangan iti agas ni tatang yo. Iti kasta, makatumarang. Hina, Emi. nalpas ka din ti shift mo? Wan, si Kangay. Saan pa'y? May sa oras pa'y. Sana bale, mabiitan day tamay sa oras. O sige ha, umana akon nga gawid. Mabiit lang siya na. Ha? Ne, apay. Nakita mo ka di ti lalaki ang nakatugaw iti asidad ti entrance ti restaurant? Ha? Di man Jay naka-jacket iti leather jacket. Ah, jay ka di Amerikano? Uy, Oh, apay day jay Emi. regular a customer day Jay dito eh. Kinapudno na. Damdamagan na kaitay. Kayat mo ka di? Tayam-am mo ka na? Anya? Kayat nakakano ama-am-am mo. Ay na, saanin Emi? Awan mo't dakas na. Agam-am mo kayo laang mat. Anya ti amom. Ang mga noagbalin kayo anasingan. Anya? Panagriknak ngamin, kat kurusunada na ka. Ha? Basta tibilin ko kan ka, saan ka ngagpaspasikog? Oy, Sheena, mano nga itangon basta ka? Waning harod. Apay, masakit ka ka di? Jak man amo. Jak nga rod mauawatan ti marikrik nak ita. Kanayon ang maululawak. Anemi kak samatan, gapo iti kanayon ko pa nagpuypuyat. Kat no damag ko anobyom ka nun dayjay nga Amerikano. Ah? Dayjay? Awan laang dayjay. Fling-fling laang dayjay, Emi. Nyam, nagkaida kayon, kasta ka di? Ha? O, anya, apay adi ka makasumbat, ha? Nukas na, addan na pasamak kada kayo. Naminsan laang mat. Sigurado ka na minsan laang. Wan, anya ka kadi aya? Saan nga ta, amasikog ka? Anya? Ay, kunak tupay kat. Di mo't binagaan kan ididamo pay laang. Anya ti aramida, Emi. Daka mo kan kasi na. Jak mabalin ti agawi di jay Pilipinas sa kastoy ti kasasaad ko. Sigurado adakkel apakay babay nan ti pamilyam ida ito'y no bilang laeng. Binagaan kan ididamo pay laang. Husto ka, Emi. Rumbang nalaang ko mga tinungpal ko ti pilin mo. Naladawan ki amin tapno agbabawi ka. Hunay matlakit di kaminan. Ay, nakatangtanga akmatan. Nakatangtanga ka talaga. Kaan anak mo laang. Agtrab-trabaho ka manan. Kapilitan Agbisin kami mat iti anak ko ni jak agtrabaho. Ay, bilibak at talaga ken ka. Nagtrabaho ka agingga nga innom abulan ti tiyan mo. Imbaglaangan tabas si ti tiyan mo nagsikog, iso asaan amadlaw. Ita, awan pa'y makabulan, manipod na ganak ka, nga maagtrab-trabaho ka manan. Wen tama no bulan mat ajak nakapawit sayat iti Pilipinas. Iso masapol nga agdoble kayo dak ita, tapno makapawitak manan iti dakkel. Kasanon ti anak mo? Intalag ko pay lang iti boardmate ko. Awan mat ngamin trabaho na. Iso nga isupay lang ti pinagaw-awir ko. Sana bali ta saan mat libre? Bayadak mat. Oh, manupay nga iti kabailam sideline ita. Uray mano. Basta kabailan pay lang ti bagik. Ay, Sheena. Jak mabalin ti agawid. Aging gaadyak pay natungpal ti karik kadagiti dadakkel ko.
Addan balay tayo. Addan negosyo. Adamot ang trabaho ni Dave. Kabalan na mo't siguro at tulungan ni Manang na amang paadal kadagiti dua pa yakapsad da. Kan may sa, graduating mo't ni Arian. Nintulaangan Christian ti pagadalan da. Husto ka lakay. Apay, saan pa'y laang nga tayo nga agawin ni Sina bakit? Dayta ti jak ammo lakay. Awan mo't nadakdakamat na may papan iti dayta abanag. Naibagak mo't tag. Iso nga ibagam tagawid ang tanak tabakal. Ide pa'y laang mo't ngay bagbagak dayta kenkwana. Angam di mo't agtagtagare. Di tay amaw, no kasadumot ti kasasaad na iya. Ang masigurado ko anarigat ti biyag ijayan niya. Naku namon lakay. Bayam, taibagak to tinapagsaritaan ta. Apaman nga umawag ni Sheena. Kaslad na nagsardeng alugan iti batog. Asino nga tatidimtang? Yuhu! Nanang! Simang pagkatan ni Manang Sina! Ha? Nanang! Ay, Sheena, nako. Ay na. Agmano ak, nanang? Kasya na ka ti Diyos, anak. Anak ko! Agyaman ang tanagawid ka mo ilangan ni Sina, anak ko. Wen tatang, agmano ak? Ay na, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Manang Sina, Hmm? sino ti kadua mo ubing? Ha? Jillian, my dear, come here. Yes, Mommy? Say hi to your grannies. This is your Lolo and Lola. And this is your Uncle Dave. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hi, Uncle Dave. Sino nga agpaiso da ito nga ubeng, anak ko? Kasla Amerikana mo. Uy nga raw, nagpintas nga ubing ay na. Anak ko, nanang, tatang. Aday ta, nakaturugan ti apok. Ay na, jak namnamaen amaadaanak iti apo akasto. Sorry, nanang. Sapay ko mata mapakawandak. Apay nga agkid daw ka iti pamakawan, anak ko. Gaputa nagilimadak kada kayo, nanang. Saan arumbeng at umawat ka iti pamakawan kada kami, anak ko. Da kami kit di tirabeng na adumawat iti pasensyaken ka. Amumi anarigatan ka gapo kada kami. Nanang, Pampanunutek nga rod itay, no kasanong tinagbiag ije aprod. Nang runa ket adda ubing nga awawirem. No kasanom nga inaywanan ti bagim, kabayatan ti panagsikog mo. Siguro, kastaunay arigat mo, anak ko. nanang. Pasensya ka na, anak ko. Ngamin, saan da ka man laeng anaan di ngay, idi panawon nga grigrigat ka. Okay laang, nanang. Talagang min nga ingkarik iti bagik. Ajak mabalin ti agawid, aging ga ajak matungpal ti inkarik kada kayo. Agyaman ak, anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyom. Amok an arigat kan nasakit dagiti naglabasam ijay abroad. Angam uray no kasta, kinabailam nga uray agmay saka. Ibilang tayon a blessing ti anak mo. Makunak aparabor kada tayo ti Diyos ti apo ko, anak ko. Agyaman ak iti pan nakaawat yun, nanang. Awan ay nyaman na anak ko. Da kami ti rumbeng agyaman kan ka. Pagyamanan mi unay. Agaro pito atawahan ti panagsakripisyom para iti pamilya tayo. Adumat arigat ti linakam ko. Adu a sakripisyo ti inaramid ko, tapno laang maipaayak itinanamay a panagbiag ti pamilyak. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa dinak binaybayan, kastameten ti sibubukal a pamilyak.
Makunak ang nagbunga amin tirigat ken sakripisyok iti balasiw taaw, gaputa sa anak met anapaay iti arapaap ko para iti pamilyak. Napaadal ko dagiti kakabsat ko, ket makunak anasaya at metten ti biagda ita, kadwada dagiti dadakkelmi. Kaasi ti apo agturpos metten iti elementarya ti anak ko ita atawan. Ket agkalaysa kami metten iti agdama a nobyok iti umay a bulan. Saan nakas karina dagiti naglabasak arigat? Angam kinabaelan ken nalasatak amin dagijay gaputa sa anak asin mo ko. Kadagiti kakabsat a dumdum ngag ita agundaway, ammok analakati maupay. Nalakatayo ako mapsot. Ngemnas ken apilyan tayo ti lumaban ken agpatuloy. Kunada nga rodan, quitters never win, and winners never quit. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Dayawan ka iti kinatibker ken kinadiskartem iti biag. Pudno unay ti kunam ano adaman panubok nga intay pagdaldalanan ita, piliyan tayo ti lumaban ken agpatuloy. Ngamin, mamatiak adida tay ikan ti Diyos iti panubok aditay kabaelan alasatan. Kang runaan iti amin saan tayo amaragpat dagiti arapaap tayo, saan tayo ang agbaligi no agpaabak ken sumuko tayo. Kan syempre, buyugan tayo iti kararag ti amin nga aramidan tayo. Alakastan pagayam, Sheena, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagtangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adomdomngag. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaat, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Joel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kas may sa nga ama ti pagtaangan, siyak gayam ti rumbeng nga agbalin a pagsangdiran, wenno pagsadagan ti maysa a pamilya. Saan ket asyak ti agsangdir wenno dumipende iti sabali a tao. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin a padas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Lakay, Oh, apay ka di ba kay?
Ada irik-rekomenda ni Elsie a pwesto ija palengke para iti meat shop tayo. Panagkunakit na saysayat sa ngagpay so no umalis tayo ijayan. Sigurado nga adu ti customer tayo ijay ngam dito'y balay. Ay na, saanan ba kay? Napinpintas mo't lang nito balay. Ado mo't ti dumay dayo dito, nga umay gumata. Kan may sa, adayo amay mayat dito. Ngamin, saan kan nga agabang? Malaksid iti dayta, at dapay ni mama akatulungan ta. Joel, kayat ko laang mat adumakkel pa'y ko matinegosyo ta. Iti kasta, saan ka na marigatan pa'y ngagtrabaho? Masakla nga may sa. Okay ako ni ti mabirbirukan ti negosyo ta dito balay. Bastit laang mat ti maganganan siya ta dito ilakay. Nasaysayat ko man no alaan tan ti bagbaga ni Elsie. At least ijay, tada iti sentro, ada iti mismo a palengke. Wan ang agbayad ka mo't iti abang ijay. O, di sumot lang. Wen ngam adu ti mabalin a may lako ijay. Sana kasla dito ay limitado laang. Ngamin bastit laang ti customer. Alalala. Sige nga ron. Tadamagak pa'y kini mama. Damagak noan niya ti maisuggest na. Nukas na, saan yun nga alaan ti bagbagak a pwesto, Vilma? Saan? Saan mat akayat ni Mama Elsie? Ang apay. Apay, iso aya ti rumbang nga agdesisyon. Jak mo, Elsie. Jak mo talaga. Ay, sus. No amom laeng ko ma. No amom laeng ko ma, Elsie. Apay, saan aya ang mabalin ada kayo nga agasawa ti agdesisyon? No siya, kabaalak. Ngam no ti asawak, saan? Ni, saan mat ang mabalin ti kastaa? Agasawa kayo. Ada kayon iti husto atawan. Lakay kan bakit kayon. Saan kayo matan a teenager kini Joel? Ay, day takot nga rod, Elsie. Ang jakon nagtagtagari. Ngamin, jak kayat nga pa kami nga agasawa. Anyakay nga rod katsyak mat ti babae. Agtong palaklatan ay iti kayat ti asawak. Saan aga po ta babae ka kat agtungtong palkalatan iti kayat ti asawam? Kasanungay ni ibaga na agtumpwak kayo itirangkay. Tumpwak ka mat, kasta ka di? Ay, kinapudno na, Elsie. Marigrigatan akmatan iti kastoy a sitwasyon mi. 5 atawan min ngagdindan na kani Joel. Ang amom ka di, apati brand ti gatas para kadagiti anak mi, kat masapul adamaagan na pa'y ka ni mama. Anya? No agsakit dagiti anak mi, ni mama laang ti adakarbangan na amang tad iti reseta. Mas patyan na ni mama ngam iti doktor. No may papanmat iti kwarta may bad budget kadagiti kasapulan mi iti balay, nasken adamagan mi pay ni mama. Mama amin. Ni mama amin ti rumbang agdesisyon. Kasta? Ay kat sigangay. Anya nga rod ti papel mo iti pamilyam. Ay katawan Agtungtong palaklaang no anya ti ibaga ti ina ti asawak. Oh, anya day tabakay. Uniform ni Kylie lakay. Ha? Agiskwelan ti anak ta, alawas manipod ita. No kasta, na-enroll mo nga roden ni Kylie, bakay? Wala kay. Excited nga rodan nga agiskwela. Guyod-guyodan ng tiginatang ko abag na nga dapilid na. Kasta ya bakay? Kasla ka araw lang deti sikog mo pa, iti inoon ng anak ta. Ita, ag-eskwela. Naku namon lakay. Joel, Mama? Joel, iho. Oh, mama. Nakasaritak ti maestra nga anak ko iti bunyag. Oh, ni ka di Jenny, tidak na kamatan niyo, mama? Wan, kat naamuak nga iti private school kayam ti pangisursurwan. Kasta ka di, mama? Apay no ijayulangan nga i-enroll ni Kylie. Kinapudno na kinasarita ko ni Jenny. Imbagakan ko na nga isupay laang timang kita iti apo ko. Total, ijay mo't laang gayam amang isursuro. Kasla na saya at sakit yung agpaiso dahi ta anak ko na ayo, mama. Ang mama, na-enroll ko ni Kylie. Ha? Sa dino? Iti public school, mama. Iti pagadalan nga si Dagmat laang ditoy. Ay, agpaiso ba kay? Apay, di mo ka di dinamag ni mama. Sakbay nga in-enroll mo ni Kylie?
Ha? I-transfer mo lang ta di private school ti apo ko, Vilma. Total, mabayag pa'y mo ti klase da. Ang mama, adan uniform ti anak ko. Mano aya day ta ay uniform tabayadak. Mama, Saanan, mama? Sana bali? Inton bigat mo't lang. Ipa-transfer ko ni Kylie ti private school. Joel, Baita katibag bagak pa'y laing idiken ka anak ko. Ti amukmet, kat itidamo laing akas jay ti asawam. Ang aging gagayap ita, saan pa'y laing aragbalbaliw ni Joel? Napagpaglan pa'y laing gayap ang amas boy. kasladyak nga rudan kabailan pa'y ti aganos, tatang. Ay kat kasaritam at asawam anak ko. Agsarita kayo itinalabat kini Joel. Ay na, namin anukon nga inaramid day tatang. Ang amti kanayon na nga ibaga, kat awan mat kano ti dakas na, nusurutan mi ti ibagbaga ni mama. Ngamin, husto mat kano dagiti desisyon na. Ti saludson. Asino ay ati asawa na? Tatang, Da kayo tagasawa. Isuad na kayo nga ron kumatirumbang nga desisyon para iti pamilyayo. No da kami anagan yo, limitado langan dagiti banag, arumbang nga pakibyagan mi. Kaputan nagpamilya kayo mat nga runan. anya nga tayo ti rumbang nga ramidag tatang. Panagriknak kat nabambanog ako ni ti kastoya sitwasyon mi nga agasawa. May turan mo ka ti akasarita ti katugangam. Ha? No kabailam akasarita, aramidem, kasaritam itinasaya ti katugangam manak. Apay, Vilma. Mama, mabalin kayo kadi akasarita? May papanitian niya. Amo yung mataris respetuan kayo, saan ka di? Awanan ni nanang ko. Iso amanipod idinagnobyo kami ka ni Joel, aging gaan nagasawa kami. Imbilang kayo matan kaspudpud no nga inak. Napatag kayo kanyak. Ang adamat tan bukod mi a pamilya ka ni Joel. Tikayat ko kuma. Sursurun matan ni Joel ti agdesisyon na bukbukod na. Okay. Iso na lang. Tanukas dyan nga daramidan mi a desisyon. Ti kayat na kat ikonsulta mi pa'y kada kayo. Kat, adda ka di dakas iti dayta, Vilma. Awan matkit di mama. Angam no mabalin. Diyak kumakayat amay ruam amang namnamalatan kada kayo. Kasla di na ngaminan maarami na nasaya at ti responsibilidad na. Kas may sa apadre di pamilya. Nang runa dagiti napapatag a desisyon. Ngamin da kayo nakanayon ti pagtartarayan na. Ti kanyak laang mat. Adan bukod mi a pamilya, mama. Isu ati kayat ko kuma. Da kami lata kumanteg desisyon para iti binukal mi a pamilya. Nagadupay lang nga palpalikaw mo. Nagadupay lang nga imbagam. Kano ti kayat mo lang mat nga ibaga kanyak. Kat man nakibiyang kan pakialamera. Saan ka de? San mat nga iti kasta, mama? Houston! Agam tapno di mo mat ko na. Sige. Pagsasaritaan tayo da ito abanag inton sumangpat ti anak ko. Kita man, no maiturad mo tayag sao-sao iti kasta no nakasango ni Joel. Mama, Dahito iti tanda na ma. Siyak ti ina ti asawam. No jak in si kan inyanak dito'y abiyag. Awan kumamit ni Joel nga asawam ita. Nagpuskol kay diti ropam amang ibagbagay ti kasta kanya ka. Apay. Naisagmak kayo na ya, gapo ka nagiti desisyon ko? mama. No saan agapo kanya? Amangan no awan ti asikaswam a negosyo ita. No saan agapo kanya? Amangan no nakakaasi kayo ita agraman nagiti apokok. No saan agapo kanya? Amangan no saan makastrag iti private school ti anak mo. No saan agapo kanya? Amangan, no sang kasapol, sang kasakmol lang ti matmatgadan nyo nga agasawa. Gapo taawan mat
amuyo iti panagpamilya. Apay mo't ngamin amasapul kay bagam tikas jay ni mama. Pasensya kan, Joel. Pasensya kan. No dya akong imbaga kan katipan nakisaritak ka ni mama. Amok ngamin adinak palubusan ang makisarita ken kuana no bilang. Ang awan mo intensyon ko amang pasakit ken kuana. Wen, ngam napasakta mong tiriklana. Amom ka di, ngagsangsangit itay kabayatan ti panagsarita mi iti cellphone. Anya ka di, Vilma. Awan ka din respetum iti inak, ha? Apay, anya ayat ti parikot mo kuana. Joel, Pag-imunam ka din ni mama, ha? saan mo't nga iti kasta, Joel? Dinak ngamin maawatan. No maipapan ka lagi ti desisyon, talaga nga ikonsultak pa yung umuna ken kuana. Ngamin, dakkel ti panagtalik ko ken kuana. Kan amok nga amuna no anya tinasaya at para kadata. Joel, Pangaasim Vilma, di ka kuman kumuntrabay. Amumet adakkel ti utang ana imbag anagam ko ken ni mama. Anya ngay kuma, no denggan tamat dagiti opinyon na. Awan magdakis na, no tong palenta dagiti ibagana. Saan ka din? katsyak. Kasano akmat nga rudan, Joel? Anya ti papel ko iti daytoy a pamilya, ha? Maumuma akon iti kastoy a sitwasyon. Kanayon lata na siyak ti agpakpakumbaba. Kanayon lata na siyak ti makisamsama. Joel, asawa nak. Agasawa ta. Iso adata nga rod adwa ti rumbang agdesisyon para iti pamilyata. Saan akasta kanayon naklatan nga ititsapwiraan? Sursurwam kumamatan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Saan kan nga ubing, Joel? Uston, No di mo kabailan ti agdesisyon a siksika. Agpili ka. Siyak, wano ni mama. Panagkunak ket husto ti asawam, iho. Ante Rowena, Pamilyado kan a tao kaanakan. Addan asawam. Basit man wano dakkel a desisyon dayta. Awan daddo mga agdesisyon no saan ada kayo nga agasawa. ante, No para kanyak. Awan matkit di ti parikot. No ibaga wano dawatem ti opinyon ti inam. Agam sakbay nga aramidem dayta. Rumbang nalaeng ko nga agsarita kayo pa'y nga agasawa. Kat no anyaman ti saan yu apag kinaawatan, wano saan yu ama desisyonan, mabalin yu matan adawatan ti opinyon kadag iti dadakkel yu. diya ka monte. Diya ka muna niya tirumbang aramidak. Joel kaanakan, respeto mat dagiti desisyon ti asawam. Ang ante, kasanon ni mama. Diya ka matka't amarik na asaanin ang napatag ka na kami. Iho, masapul nga awaten na matan ti kinapudno nga addan asawam, addan pamilyam. Iso arumbang nalaeng ko maapalubusan na kamatan a maisinaken kuana. Iti kasta, masursurum matan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Ken maysa, saan mat nga agnanayon nga dati inam dita amang kadkadwaken ka? Saan ka di? Kinapununan te. Mabuti nga klaang mat ngagbidot. Isotap nga makasigurado ha. Talagaan ni mama tinamnamahag. Ngamin, amok nga amuna, lo niya tinasayaat para kadami. Joel, iho, di ka kumaagbutang. Di ka kumaagbalin analupoy. Lalaki ka. Sika ti padre di pamilya. Sika ti leader ti binukal mo a pamilya. Ken maysa, normal laeng ti agbidot. Okay laeng ti agkamali ka anakan. Ngamin, parte ti biyag dayta. No nagbidot o no nagkamali ka, aramidem dayta nga inspirasyon mo tapno makaramid ka iti napimpintas ken nasaysaya at para iti masakbayan ti pamilyam. Isu ano siyak ti sika, siya kun amis mo ti agkid daw iti pamakawan ken ni Vilma. Vilma, bakit? Sapay ko mata mapakawan na. Aklunak, amanipod at danpuot ko. Talaga anang namnama akon kin ni mama. Panagriknak namin kat agbidutak no saklaang desisyon.
Banag anjak kaya tamo pasama. Nang runa kat saan lang asyak ti maapektaran. No di kat mairaman ka, kas tamat tandagit anak ta. Namiris ko nga gusto ka. Pamilyatan ti maseknan iti daytoy. Kat rumbang na laeng adatatag desisyon. Rumbang na laeng asika ti denggak. Kaputa si kakit nga rod asawa. Pakawanan na kumabakit. Diyak may karing agbaliw na dagos ti amin. Angam ikarit nga aramidag amin na kabailak. Tapno agbali na karesponsable a padre ti pamilya. Ba nagapagyamanak unay, Joel. Kamaudyanan na. Naawatam matlaangan ti kayat ko asawan. Siyak ti rumbang agyaman, makat. Ngamin, inpakaawat mo amin dagito'y kanya. Agyaman ak unay kan ka. Bakit? Mama, sapay ko ma, tamawatan niyo timbagak ang napagsaritaan mi ta asawa. Kayat mo asawan. Basol ko pa'y nga rod, ti panakibibiyang ko iti biyag yung agasawa, kasta ka di Joel. Mama, saan mo't ngiti kasta? Tilang mo't pagimbagan nyo ti pampanunutak. Ngamin, diyak kaya't nga agbidot kayo kadagiti agbalin a desisyon nyo. Ita, siyak pa'y gaya man ti dakas. Siyak pa'y gaya man ti akin basol. Mama, awan basol yo. Siyak tinagbasol. Ngamin, diyak ka ba ilan nga itakder ti pamilya? Babaan iti bukod ko at desisyon. Siyak ti padre ti pamilya ti pagtanga na binukil ko. Isasapay ko ma, tamaawatan nyo ti obligasyon ko, mama. Kas ama ken asawa. Amang itakder iti may sa pamilya, adyak mangnamnama kada kayo. Oh, Mama, sapay ko ma. Tasan nga agsakit tinakam yo. Bayanda kami pailangan kumakin ni Vilma nga desisyon para iti pamilya mi. Bayanda kami pailangan. Iti kasta, masursurok mutten ti tumakder babaen kalagiti bukod ko asaka. oh, adakan ka day tayo. Maawatak matkit di ti kayat mo asawan. Sa bagay, adamot kit di agpay subitot ko. Diyak mo't napupuutan ang nalabas gaya munti pan nakibiyang ko kada kayo. Rumbang nalaang kuma nga inalalayan ka lang kadagiti desisyon mo. Pasensya ka na ko. Sapay kumata mapakawanak. Kasta mo't kin ni Vilma. Bayan nyo, manipod ita sa anak kon ang makibiyang pa'y kadagiti desisyon nyo nga gasawa. Mama, Angam kanayon nyo kumaalaglag ipaan, nga ada aklang dito'y, no bilang takasapulan nyo titulong ko. oh, ay na. Agyaman ako na mama. Agyaman na kiti pan nakaawat yo. Agyaman na kiti amin ang sakripisyo yo para iti pamilya mi. Ipatpatag na kayo unay-unay, mama. Oh, Katjak tumauma, ngagyaman kada kayo. No adaman rumba nga pagyamanak, daytoy ket ti panangted, wenno panangisagot ti Dios kanyak iti man nakaawat nga asawa. Ngamin, di nakbasta sinukuan nga oray nagdakkel ti nagkurangak iti pamilyami. Ita, makunak amas nagbalina kon a responsable iti pamilyak. Maararamid kon dagiti pagrebengak kas maysa nga ama ken asawa iti maysa a pagtaengan. Nasursurok matan ti agdesisyon babaan iti bukbukod ko. Ket no jak makadesisyon, pagsaritaan mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Joel. Ken ka pagayam, Joel. Agduduma ti parikot wenno sitwasyon asang sangwan dagiti agasawa ken kada pamilya. Ngam amin a parikot ken panubok ket masulbar
nulakit di ta pagsaritaan daytoy iti nasayaat. Kang runaan iti amin, masulbar daytoy no adda pa nagpakumbaba iti uneg ti pagtaengan. Alakastan pagayam Joel, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay,